nam wyłączyła się telefon, no i w tym samym roku. Widzieliście, tu już mamy takie, no i mamy tu. I takie są kołaki, które on miał. I teraz drugie loski. Nie chcę, żeby to normalnie wychodziło same. Znowu brązowy! Ja chciałam, żeby był inny kolor. Mam nadzieję, że będzie inna naklejka. I to by było, bo to jest podpowiedź. Nie będzie coś żółtego. Łyżka jest. Tu macie łyżkę. I jeszcze mamy kaczuszkę. Jeszcze tu mamy. To kot w wannie. Super! Kot w wannie. Zobaczcie co jest. Tu już nic nie ma. To otwieramy, nie? Tak, tak, jest. Ten sam kot. Nie ten sam, tylko to jest taki mokry. Bo jest ładnie. Co robisz z tego? Ładnie. Wannę. Ha, tak to jest. I czasami też lubisz pobawić sztuczne jak ten kot. Wiesz, mama, co zrobiłaś? Nic. O, widać z bliska. Pięknie. I jeszcze trzeci został. Tak, i Los później Kitties. mamy sprzątanko. Nie będziemy jeszcze robić to. Na tym odcinku albo zrobimy tak, że to samo. Żeby było inny kolor. O, to była chyba naklejka. Tak! Różowe! Coś mi wypadło? Różowe! Chciałam takie różowe! A wiecie, że ja nie... ale wiecie, że ja nie lubię... A wiecie, że ja nie lubię różowego koloru? Butla i telefon taty. A wiecie, że ja nie Weź lubię... tam. Stań tam. A wiecie, że ja nie lubię różowego koloru, a tak się cieszę? Bo inny, nie? Tak. Były dwa brązowe. Fajna muzyka leci. Zobaczcie! Co to jest? Wyszło. Wszystko naraz. Trochę zostało. Dlaczego mam brudne palce? Później ja umyję. Gdzie mamy? On jakaś naklejka, co? Kiełbasa i łyżka. Ty! Co mamy tu na opakowaniach? Zobaczcie! Później. A gdzie jest trzecia naklejka?
poszukamy. O tu. Więc później sobie otworzę. A nie wiem jak skąd. O. Kiełbaska. Iga, włosy z oczków. I tu mamy szczotkę. Kiełbasę i szczotkę. No. Sama zgubiłam przez ten bałagan różyczkę. Znalazłam. Tak, to ten. A my mamy same niebieskie koty. Jeden jest taki rudy. Szkoda, że nie ma szarego białego jak nasz. Nożyczki. W czym on jest? Nie wiem, bo jeszcze nie otworzyłam. O. Ma suszarkę i takie dziwne. Co on może być za kotek? Kotek co? Nie wiem. W kąpieli? Nie, bo otworzę. Kotek w kąpieli chyba. Jeszcze nie mam, a nie włączamy. Mm. Mam takie serduszko. Będzie kiełbaska. Szczotka. I ten kotek. Łóżko? Tak. No i świetne. Prezentują tak się moje kotki. Kot wannie. A może od początku? Kot taki. Mamy dwa brązowe plastiki. I kot wannie. I kot różowy plastelinę w łóżku. Siemane. I jak kiełbasę. Jeśli wam się podobało, dajcie brudne ręce i subskrybujcie mój kanał. I Los Kitties piszcie za slajmy, Los Kitties i słomkołaki. Pa! Pa, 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 pa.